Ата мин туохха зенитнэйгэ зенитнэй чааска сылдьыбытым. Эти пушка отделение, пушка туоҕар составыгар. 37 37 миллиметровая автоматическая пушка диэти биһиэн зенитная пушка автоматическая. Биэс тугунан иитиллэр. Снаряд ииттин, биэс снаряд ииттин дааны кнопканы баттаатан биэс снаряд көтөн хаалла. Час сонно онно элэскин хаала. Этирээккитигэр элбэх этигиттэ. Хакалыр туох буллук эрдиэннээх был эттим не. Ол туох киһи алта киһи. Биир пуска холобур эттэххэ, биир пускары алта киһи обслуживайдыыр. Ол аата отделение диэн аатырар. Биир пуска туохтуур дьон биир отделение диэн аатырар. Ото хайдаҕа ото һэрии һэрии буллук хантах туох тэһэн ылыахха Тэри да куһаҕан буол, туох үчүгэйдээх буолуоҕай. Туох да үчүгэйи аҕалбатах аҕалбат быһым. Хата биһиги туохпут ол ньиэмэс сэриитинэн иэдэннээх сэрии буолла отой. Ото биһиги хата ол тиийбэтэхпит ньиэмэс сэриитин ыыппатахтара биһигини. Онон Японияны утары эриигэ Япония хаба түһүөнэ ону манаппыттара. Хата ону хаба түспэтэх кини куттанан. Биллэн тыл куттанан хаба түспэтэх онто кэнники эри бүппүтүҥ кинилэри Жуков командатынан кинилэргэ сэриини биллэрин сэриигэ сэриини биллэрбиттэрэ. Ону Япония аҕыйах хонукка туохтаан утарсан көрөн баран бэйэтэ капитуляция биллэрбитэ утарсыбаппын эһэни кытта хантан кыайа кыайан сэриини кыаҕа туоҕа да туоҕа да хэбэһэбэр кэлэн мэлтыйдаҕына мөлтөх баҕайыбыт аны көрдөххө биһиги Годахта биһиэни оччотооҕу сэрииһэбэнэн туох диэдэннэх эптэр былнаптамааппыт диин бүлүмүөппүт пуускабыт үөдэн туох түлүгэрдээх эп был аны буоллаҕына туохпут Катюшабыт үөдэммит диэн үрдээх эптэр буолуота кэнники түөрдүөн ити түөрт тыллаах Катюша диэн тэрилэ туохтаат оҥорбуттара туох да иэдээннээх саботай Туда толуппат. Ол кыайбыта ньиэмэстэр ол халыннаран. Ол Катюша үлүгэр туохтан контаалланнар кинилэр отой дьэ хайда чаҕыйан алыттар отой кэһиллэспэт да курдук буолан аатта. Хайдах дьоккус биһиэхэ ол эттэхтэр дьэ кыайыы буоллар дьибэт тамай онно миитин буолла миитингэ бардын устурайдаан турунна дьэ эттэхтэр кыайыы буолла диэн. Дьэ биһи бары ура да ура, ура да ура.